Humaira." Ini panggilan Nabi kepada Siti Aisyah, "Ya Humaira." Peue makna "Ya Humaira"? Wahai yang kemerah-merahan. Sebab mieng Aisyah kulét geuh putéh meujampu kunéng meumirah. Artinya ureueng na teupeu ureueng lagèe nyan, pakon hana? Ureueng Aceh na kulét geuh putéh kunéng, kunéng langsat nyoe basa geutanyoe. Meunyoe geujak lam tarék uroe kon hu muka geuh. Malam nyoe hana payah jak lé lam tarék uroe, dak malam pih hu cit ka geucèt. Mai Nabi nyang keuneuk karena kulét Aisyah nyoe mirah, muka geuh mirah lagèe boh tomat, geuhôi, "Ya Humaira." Nyan panggilan Nabi keu peurumoh. Mai tanyoe bèk jak tiru ureueng agam nyan. Pakriban bèk tatiru teungku Nabi tu, meunoe Nabi jujur seunang até peurumoh. Geutanyoe jujur sakét até peurumoh. Ci peurumoh teuh putéh, teuh tahôi, "Oh, dek putéh ku," ka seunang até. Meunyoe peurumoh teuh idam, teuh tahôi, "Oh, dek kléng, oh." Mai keuhôi lé peurumoh, bak peugah keu gob kléng, tujoh boh aneuk miet, bak kléng nyoe lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, para pendengar dakwah yang dirahmati Allah. Marilah sama-sama segenap lapisan garisan puja beserta pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neupeusinggah umu nyang panyang, mantong neupeusinggah nikmat panghulée nikmat keupada geutanyoe bandum, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah ka neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe seuhingga geutanyoe ka hadir bak malam nyang mulia nyoe. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Neukheun lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah," sesungguhnya Rajab buleuen Allah. Pakon Rajab buleuen Allah? Meutanyoe lé ureueng meusti teungku Rajab buleuen Allah, Sya'ban teupo buleuen, Dzulkaidah teupo buleuen, Muharram teupo buleuen, Safar teupo buleuen, Rabiul Awal teupo buleuen. Peue buleuen nyan kon buleuen Allah? Jawaban, ubena buleuen mandum buleuen Allah. Teuma keupeue geukheun Rajab buleuen Allah? Saban lagèe geutanyoe ma aneuk. Geutanyoe na aneuk teumeunam meusti. Ikheun lé gob kajak laju bak bapak Teungku Maé ka lakèe. Keupeue ikheun bapak Teungku Maé? Padahai aneuk gobnyan kon Maé mantong, Maun pih na. Kon I Ramli mantong, I Ramlah pih na. Kon I Hanafi mantong, I Hanifah pih na. Kon I Syafi'i mantong, trok bak I Syafi'ah pih na. Tapi pakon ikheun bapak Teungku Maé? Mungkin Maé nyoe saboh lagawan nyang jeuet keu teungku. Ataupun meunyoe kon ikheun bapak Teungku Maé, kajak laju bak bapak si Maé. Maka pakon ikheun bapak si Maé, pakon han ikheun bapak si Maun? Mungkin si Maé nyoe aneuk nyang tuha. Berarti na keulebihan. Ya. Meunyoe meunan Rajab juga ada keulebihan. Keulebihan buleuen Rajab, ya, neupeugah lé Nabi, antara laén Rajab nyoe meutuléh ra jim ba. Rajab. Ata bunoe katanyong, ladôm di ureueng Aceh, dia katanyong nyoe peue buleuen? Rajab. Na nyang tanyong-tanyong jab bak kheun buleuen. Meutamah Rajab. Sebenarnya meutuléh Rajab. Ada ureueng Aceh nyoe galak that bublu-bublu bahasa. Meusti contoh, uroe phon geupeugöt donya lé Allah, Ahad. Ahad bahasa Arab satu. Ahad itu wahid. Wahid satu. Entah keunong bak ureueng Aceh kon Ahad, kheun Aleuhat. Pane Aleuhat? Mungkin ureueng Aceh karena galak ih-ih sabe, maka geutamah Aleuh. Isnani, isnain dua. Entah itu bak ureueng Aceh, seulanyang. Jauh that bublu. Taboh nan ureueng Ismail. Ismail nyan kon nan Nabi. Teuh bak ureueng Aceh, Maé. Teuh-teuh lam kitab hana tuléh Maé. Taboh nan Abdul Muttalib. Teuh bak ureueng Aceh, Italib. Meublu bahasa. Nyan jauh that bahasa meublu. Nyang gura, geutanyoe meunyoe ata gob, beutôi takheun. Meusti contoh nan, soe nan Presiden Amerika, W Bush. Ipo yabah deungoe. Soe nan inong Ikang Fauzi nyang jeuet keu anggota dewan, Marisa Haque. Bakal kalah na. Entah nan ureueng droe teuh ka hana rôh bak takheun. Ya, nyang keujeuet nyoe buleuen Rajab. Rajimba. Sedangkan Rajab itu tiga huruf, na makna masing-masing. Ra yang pertama rahmatullah. Rajab nyoe buleuen geuplè rahmat lé Allah. Mai tanyong lé ureueng, peue mandum meurumpok rahmat teungku? Meunyoe geutanyoe hana tajak bak jalan nyang geuplè rahmat, han mungken geutanyoe meurumpok rahmat. Ka, itu yang pertama, tasingkat-singkat. Yang kedua, jim, jim jurmul abdi. Jurmul abdi adalah dosa seorang hamba. Di mana buleuen Rajab buleuen geupeuampon dosa lé Allah. Keu soe geupeuampon dosa? Keu ureueng nyang tem lakèe amphon. Contoh lôn peugah nyoe taubat. Taubat sidroe ureueng Majusi di masa Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri rupanya bak lorong gobnyan, meusti lagèe nyoe na lorong keudéh. Toe-toe rumoh Hasan Al-Basri na sidroe ureueng tukang seumah apui. 70 thon ka geuseumah-seumah apui. Rupanya di ureueng nyan keuneuk maté, teungoh sakratul maut. Rot that na deungoe teuh. Ureueng laén ka abéh ijak-jak, na sidroe ureueng geupakat Hasan Al-Basri. "Hasan, ada apa?" "Jak tajak bak si pulan." Nan ureueng Majusi nyan Simun. "Jak tajak bak Simun, Simun sang brat sakét." Keumudian Hasan Al-Basri geujak. Rupanya trok keunan Hasan Al-Basri geuduek di sampéng ureueng Majusi nyang seumah apui nyan keuneuk maté. Geutanyong lé Hasan Basri sikrek, "Mun, ada apa, Hasan? Pakon kah han katamong lam Islam?" Ijaweueb lé ureueng Majusi nyan, "Hasan, ada tiga macam penyebabnya saya tidak mau masuk Islam. Lhèe macam seubab nyang na bak ureueng Islam sehingga lôn han lôn tamong Islam." Geutanyong lé Hasan Basri, "Peue ata lhèe macam nyan? Cit tulông kajelaskan satu persatu." Ijaweueb lé ureueng Majusi nyan, "Nyang peurtama, Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureueng Islam sabe-sabe peugah beunci keupada donya. Sabab donya nyoe tipu daya, donya nyoe mal'un, dunia ini dilaknat oleh Allah. Ureueng Islam sabe-sabe peugah beunci keu donya, keupeue talét donya, donya nyoe akan tinggai." Sabe-sabe bak babah ureueng Islam lagèe nyan. Tapi kenyataannya yang sering saya lihat, umat Islam selalu mengejar dunia. Gadôh lé donya. Nyoe nyang sering tapeugah ilèe. Rata ureueng peugah donya nyoe mandum akan tatinggai, donya akan tawoe, Allah tinggai mandum, peue tamita, peue takarab donya, donya akan tinggai. Tapi di ureueng peugah pih nyang karab. Teubayang ureueng, entah takheun donya, teubayang ureueng, entah takheun donya adalah rumoh nyang raya. Jadi meunyoe ureueng lalè geupeugah rumoh raya-raya, geupeugah lé ureueng gasien, "Peue takarab that rumoh raya-raya, nyan mandum donya, teumaté tinggai mandum. Sang-sang rumoh raya tinggai, meunyoe rumoh ubé-bé beukulah, jeuet taculok lam kubu." Meunyoe tabloe moto barô, geukheun lé ureueng gasien, "Peue tabloe moto barô, oh teumaté mandum tinggai." Jadi peue cit tabloe, itangen nak jidalem lam kubu. Jadi teubayang geutanyoe hanya ureueng kaya nyang dipeungeut lé donya. Ureueng gasien hana dipeungeut. Pakon? keunoe, ureueng gasien watèe Maghrib lalè ngon manok. Pulop-pulop manok. Jadi manok nyan kon donya, peucit ngon manok akhirat. Malam-malam Jumat lalè taloe jalan geumeukat boh rambot, lalè taloe jalan geumeukat boh drin. Nyan kon donya. Nyan boh drin akhirat. Seolah-olah itu bukan dunia. Padahai mandum dunia. Ureueng gasien lalè ngon donya, ureueng kaya pih lalè ngon donya. Meunyoe meunan umat Islam peugah benci keu dunia, tapi umat Islam itu tertipu daya oleh dunia. Makanya penyebab pertama Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Satu. Yang kedua, ureueng Islam mandum peugah-peugah mandum yo keu maté. Tanyoe akan maté, tanyoe akan talop lam kubu, lam kubu nyan na peusoalan kubu, akai tanyong lam kubu meunoe-meunoe, harta bulan, sampai cerita keu maté. Tapi umat Islam itu sebenarnya tidak membuat persiapan untuk mati. Awaknyan mandum hana peugöt persiapan keu maté. Meunyoe sakira ureueng peugöt persiapan keu maté, dub na jai maté watèe tsunami ureueng. Itu satu contoh kepada geutanyoe. Meulalè teuh ureueng geutanyoe lalong peulang miladat, peugöt persiapan keu maté. Tapi ternyata maté nyan hana jeuet keu peringatan. Yang sering kenyataan saya lihat, Hasan, ureueng Islam lupa pada mati. Maka ini penyebab kedua saya tidak mau masuk dalam Islam. Geutanyong lé Hasan Basri, si macam tu cit ka peugah lom. Nyang keulhèe Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureueng Islam mandum jipeugah pada satu saat mereka akan berjumpa dengan Tuhannya. Tanyoe akan meurumpok ngon Allah, akan takalon wajah Allah, pakriban Allah. Uroe nyoe ureueng Islam pakon jipeugah keu kamoe, hai, peue taseumah nyan, nyan mandum mata hana, nyan kon Tuhan, jih kon Tuhan. Tatanyong bak awaknyan, nyang toh Tuhan cit. Tatanyong bak umat Islam. Jipeugah lé awaknyan, Tuhan kamoe hana berbentuk meunoe, hana meudeh. Singoh pada akhirat kamoe akan meukalon Tuhan kamoe. Tapi ternyata umat Islam buet nyang jipeubuet bak uroe nyoe, buet jeuet keu murka Allah. Pajan meurumpok awaknyan ngon Allah? Ikheun lé Majusi nyan. Nyoe keuh lhèe macam nyoe Hasan lôn han lôn tamong dalam Islam. Di Hasan Basri geudeungoe meunan ipeugah Majusi nyan, rab reuloh dada, meugudum-gudum jantong. Ingat Hasan Basri, cukup tajam mata batinnya ketimbang nyoe sebenarnya cit tutoe-tutoe ulama kamoe nyoe, ka salah tutoe ka rubak jih. Untông Hasan Basri trok uroe nyan, adak meugeutanyoe teungku payah takeubah KTP, cok KTP ka keudeh tiak woe ju malèe. Nyan tutoe ureueng Majusi. Geukheun lé Hasan, hai. Meunyoe meunan, ikah 70 thôn ka kateumah apui, padum thôn ka kateumah apui? 70 thôn Hasan. Kah 70 thôn kateumah apui, lôn 70 thôn kuseumah Allah. Bak uroe nyoe tapeudeb apui, taculok jaroe dua-dua lam apui. Meunyoe beutôi ata kah, kah hai pajoh, meunyoe beutôi ata lôn, lôn hai pajoh. Lôn geupeudeb apui lé Hasan. Geuculok aju jaroe Hasan Basri lam apui, rab sijeuem lam apui hana tutôp. Untông Hasan Basri jak, adak meudroe kujak, dak jeunla kubrôh. Akli han jeuet teungku. Ipeukhém lé Majusi likot, jak lom laén lom dua teuk. Ternyata Hasan Basri geuculok ju jaroe hana tutong lam apui. Ieu lé Majusi nyan, nyan aku jeuet droe. Peuthat droe 70 thôn ka kuseumah apui. Geusuet jaroe Hasan Basri, ikheun lé Majusi, "Hasan, jadeh kutamong Islam." Adak meurôh tanyoe jak peutazawut, jadeh kutamong raka, saban keu ngon kah. Rupanya ikheun lé Simun nyan penyembah api, "Hasan, lôn uroe nyoe lôn tamong Islam dengan catatan, tapi ureueng-ureueng tuha beupadum droe, pejabat-pejabat daerah nyoe." Alèh nyan, "Hasan, bila lôn maté, tulông gata nyang seumanoe lôn beungon jaroe gata. Gata nyang peukubu lôn beungon jaroe gata." Alèh nyan Hasan, nyang teurakhir, tatuléh saboh surat, surat jaminan bahwa lôn han geuazeueb lé Allah. Tengok. Ya. Watèe maté lôn, tacok surat nyan tapeureugam lam jaroe lôn. Keuneuk peurumpok ngon Allah, keuneuk peuleumah surat jaminan nyan. Di Hasan Basri teukeujot geubai peugah, "Kutem tamong Islam," geutuléh ju surat. Nah, geutuléh geuteken, lompat geuteken. Tidak kena azab sama Allah. Bohong, ka geutuléh. Geuhôi ureueng padum droe mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dia menghembuskan nafas yang penghabisan. Geucok Majusi nyan geuseumanoe lé Hasan Basri. Óh lheueh geuseumanoe, geupeugah phan, óh lheueh nyan geuseumbahyang, geucok geupeulop lam kubu deungon tangannya. Geucok surat ata geutuléh lé Hasan Al-Basri, geugulong-gulong surat nyan, geupeuduek bak jaroe, geupeumat bak jaroe, sehingga geukubu. Eunteuk malam meuhan jeuet deungon Hasan Basri, simalam beungoh hana teungeut, ingat nyan nyang ka gura. Keupeue kujak tuléh surat bahwa jaminan han geuazeueb lé Allah, meudroe ku hana kudoh lom nyoe, kiban kutuléh jaminan keu gob. Nyoe ka meuramah. Droe ku teungoh buhuk, kutulông ureueng buhuk lom. Meudroe ku hana surat jaminan han geuazeueb lé Tuhan, kiban kutuléh keu gob, nyan nyang ka gura lom. Rupanya teungoh geupike-pike nyan lé Hasan, blak teungeut geuh. Watée teungeut Hasan, meunan teungeut geuh, geulumpoe lé Hasan Basri, Majusi nyoe, muka jih cukup bercahaya-cahaya lagée buleuen purnama, pakaiannya begitu indah, dia memakai mahkota bak ulée cukup tari. Surat bak jaroe. Geutanyong lé Hasan Basri, "Eh, Mon, mukamu begitu bersinar bercahaya, ada apa gerangan?" Ijaweueb lé si Mun peunyeumbah api nyan, "Hasan, dengan satu kata-kata, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah,' Allah membebaskanku daripada api neraka. Kon kareuna surat jaminan gata, Hasan. Meunyoe meunan nyang pat surat jaminan nyoe mantong tacok pulang keudeh." Geuramah laju lé Hasan Basri. Peue teukeujot keuh? Ban geukalon lam jaroe ka na surat jaminan nyan lom pulang. Sehingga neukheun lé Hasan Basri, "Ya Allah, si penyembah api 70 tahun dia menyembah api. Dengan satu kata-katanya telah Kau ampunkan dia, ka neupeuamphon lé Allah. Bagaimana dengan diriku, 70 tahun sudah kusembah dirimu, ya Allah. Apakah Kau tidak akan mengampuni diriku, ya Allah?" Nyan geulakée amphon lé Hasan Al-Basri. Hadirin yang berbahagia, nyang peureulée peugah Majusi 70 thon ka iseumah apui, dengan satu kalimah saja dia diampunkan oleh Allah, geuteurimong taubat. Ka, nyang keudua, jim Jurhul Abdi. Nyang keulhée, Rajab bunoe rajim ba. Ba nyan birrun, keubaikan. Buleuen Rajab, buleuen geublée keubaikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan keubaikan nyan teutumpah kepada geutanyoe ban bandum bak buleuen Rajab nyoe. Hadirin yang berbahagia, di antara sekian banyak peristiwa Isra dan peristiwa di buleuen Rajab, peristiwa yang luar biasa, peristiwa Isra dan Mi'raj. Tidak ada yang bak ureueng pakon Isra Mi'raj. Teuntée jawaban sama-sama ka tamaklum. Isra dan Mi'raj nyan adalah untuk jak cok sembahyang. Tidak ada yang bak ureueng lom. Keupeue jak cok sembahyang harus Nabi beurangkat jak cok sembahyang? Pakon han geuwahyu mantong melalui malaikat? Sebab ubena ibadah-ibadah nyang laén mandum geuwahyu lé Allah. Pakon seumayang Nabi harus beurangkat jak cok? Meunyoe tapeugah ngon bahasa geutanyoe, pakon seumayang han geu-SMS mantong? Keupeue Nabi harus beurangkat? Nyoe keuh inoe meunandakan bahwa leubeh ibadah seumbahyang ngon ibadah nyang laén. Seumbahyang hana jalan untuk tinggai, terkecuali ureueng inong. Ureueng inong jeuet tinggai. Contoh lôn peugah, sidroe sahabat Nabi geumeukawen na peurumoh geupeuet. Peurumoh geupeuet droe. Bak saboh uroe geucok peurumoh geuban peuet geupeuduek. Geupeuduek ban peuet jipeuduek. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet, hana paké-paké. Di peurumoh geutanyoe iduek seumawai saboh, i Bireuen saboh, i Siwa Arbete, jak i Bireuen nyang paké keudeh. Dak meudeh nyang pat iduek seumawai saboh, i Bireuen saboh, keupeue jak Siwa Arbete keudeh jak nyang paké, i meusaja keudeh. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet hana karu-karu. Seunyum ban peuet. Bak siuroe geutanyong lé sahabat nyoe, tanyong lé lakoe bak peurumoh, "Adinda, adindaku beureuempat, na lôn cut abang, na kamoe cut abang. Lôn tanyong saboh peurtanyaan, tapi beuseb alasan. Bila salah bak tajaweueb, meunyoe na lé nyan hanjeuet saban jawaban. Meunyoe saban-saban tiru ata gob, nyang gata ban peuet teutap lôn taleuek lhée teumandum." Peuet ban peuet peurumoh nyan teukhém-khém bak ureueng muphom-muphom. Adak meupeurumoh geutanyoe nunggu ban peuet lakée idin, mubuet laju, adak nan taleuek pih ka taleuek droe ku. Awai jih taleuek geutanyoe. Peuduek ban peuet geutanyoe, adinda nyang peurtama, lôn tanyong bak gata, beuseb tabi alasan. Seumayang siuroe simalam padum rakaat? Geujaweueb lé inong nyang geuphon, ilôn cut abang 17 rakaat siuroe simalam. Geutanyong peue alasan siuroe simalam 17 rakaat? Leuhô peuet cok abang, tambah asa peuet jeuet lapan, tambah meugreb lhèe jeuet 11, tambah isya peuet jeuet 15, tambah suboh dua rakaat jeuet 17 rakaat siuroe simalam. Oh, paih alasan. Seulamat, seulamat. Tapi kalau teuntèe seulamat that, lhèe teuk paih nyoe salah awak nyan gata lhèe jih beulanta. Oh, mudah-mudahan seulamat lôn. Nyang bak inong nyang keudua, adinda nyang keudua, lôn tanyong bak gata, seumayang siuroe simalam padum rakaat, ci jaweueb hana si tiru-tiru ata gob, beuseb alasan. Jijaweueb lé inong keudua, "Alah, 15 mantong." Maka usai 15, peue alasan? Jijaweueb, "Meunyoe keunong uroe Jumat, soe nyang ka seumayang peuet rakaat?" Maka uroe simalam takeunong uroe Jumat, kon, Jumat kon dua rakaat seumayang. Bali meu-17 takoh dua, ka tinggai 15. Oh, nyoe, seulamat. Seulamat gata dan seulamat inong keuphon. Tapi dalam detai jih, dua boh tu keu. Dan nyang bak inong nyang keulhèe, i gata cut adék, siuroe simalam padum rakaat seumayang? Jijaweueb lé inong nyang keulhèe, "Ilôn cut abang 11 mantong." Peue alasan gata 11? Jijaweueb lé inong nyang keulhèe, "Meunyoe tamusafir cut abang, jeuet takoh leuhô dua rakaat, asa dua rakaat. Mai 15 ka takoh peuet tinggai padum. Meunyoe uroe Jumat bunoe ka takoh peuet, ka tinggai 11." Oh, seb alasan. Kemudian nyang keupeuet, nyoe peunentuan. Nyoe gata salah, ban lhèe awak nyan teutap mandum tu, ka lheueh lhèe. Nyang gata nyang keupeuet, padum rakaat? Geujaweueb nyang keupeuet, "Ilôn cut abang saboh dah." Nyan lam gura lam. Gob na geudak siblah-siblah pih. Geujaweueb lé inong nyang keupeuet, "Di kamoe cut abang asai kamoe en Hespo, peue kheun Hespotek, Whisper." Ka toe ngataian, nyan meusaboh rakaat, hana seumayang, tak usah. Uroe mirah, tanggai mirah ka halangan, kamoe hanjeuet seumayang. Ban peue seulamat. Nyan kan, nyan keuh bak ureueng inong nyang na jalan trok tinggai seumayang, bak ureueng agam hana jalan. Hai dong duek seumayang. Hai duek, meugeuniring. Hai meugeuniring teungku meulinteung. Hai meulinteung teungku, hana mungken hai meulinteung. Beuet jaroe seumayang. Hai cabot lé jaroe teungku isyarat ngon mata, klep-klep mata. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, bleuet beurayeuk. Allahu Akbar, teusujud, pet beuteuga. Tapi bèk deungon. Deungon bateue seumayang. Nyan kalon, hai lé ngon mata teungku mata-mata, hai lé ngon até. Hai lé ngon até, nyan barô maté. Nyan ka abéh. Nyan kalon, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan hana jalan trok tinggai seumayang. Nyan keujeuet, sembahyang nyoe ibadah yang sangat istimewa. Maka ibadah seumayang nyoe, teubeudôh Nabi sendiri neujak cok bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Alheuh nyan na lom penyebab nyang laén teujadi Isra dan Mi'raj. Dikarenakan keuneuk peuleumah lé Allah keulebihan Nabi Muhammad ketimbang nabi laén. Nabi Musa geupeugah haba ngon Allah tapi hana neuteumeung kalon Allah. Nabi Muhammad langsung meuteumeung kalon Allah. Alheuh nyan na penyebab nyang laén lom. Na dua boh seubab nyang paleng rayeuk sehingga teujadi Isra Mi'raj. Nyang peurtama, penyebab meuninggai dua droe ureueng nyang paleng geucinta lé Nabi dan paleng cinta keupada Nabi. Soe? Meuninggal Khadijah nyang peurtama. Sibuleuen beuselang meuninggal Abu Thalib. Maka Nabi cukup brat trauma geuh, cukup brat seudeh geuh. Maka geuboh nan thon nyan Amul Huzni, tahun kegundahan, tahun dukacita, tahun wéh-weueh basa geutanyoe. Pakon meuninggai Khadijah teudahe-dahe Nabi? Sebab jasa Khadijah cukup rayeuk keupada Rasulullah. Harta Khadijah abéh mandum keu agama. Nyang keujeuet Rasulullah sabe-sabe teuingat keu Khadijah. Sampai dalam seujarah geupeugah ka geumeukawen ngon Siti Aisyah. Padahai Siti Aisyah kon ureueng paleng tari, cukup lagak. Nabi sampai geuhôi Aisyah, "Ya Humaira." Ini panggilan Nabi kepada Siti Aisyah, "Ya Humaira." Peue makna "Ya Humaira"? Wahai yang kemerah-merahan. Sebab mieng Aisyah kulét geuh putéh meujampu kuneng meumirah. Meunyoe ureueng na teungku ureueng lagèe nyan, pakon hana? Ureueng Aceh na kulét geuh putéh kuneng, kuneng langsat nyoe basa geutanyoe. Meunyoe geujak lam tarék uroe, kon hu muka geuh. Malam nyoe hana payah jak lé lam tarék uroe, dak malam pih hu cit ka geucèt. Mai Nabi nyang keuneuk kareuna kulét Aisyah nyoe mirah, muka geuh mirah lagèe boh tomat, geuhôi, "Ya Humaira." Nyan panggilan Nabi keu peurumoh. Mai tanyoe bèk jak tiru ureueng agam nyan. Pakriban bèk tatiru teungku Nabi teuh, meunoe Nabi jujur seunang até peurumoh. Geutanyoe jujur sakét até peurumoh. Ci peurumoh teuh putéh, teuh, "Oh, dek putéh ku," ka seunang até. Meunyoe peurumoh teuh idam, teuh, "Oh, dek kléng, oh." Mai keuhôi lé peurumoh, bak peugah keu gob kléng, tujoh boh aneuk miet bak kléng nyoe lari. Watèe uroe peugah kléng, watèe malam di kléng nyoe nafah han jipeuleueh. Han, waktu jih han jipeuleueh nafah, jipeugah kupi, jipeudua Indomie, jipeugah gula meunan lôn langsung. Baru muphom lagèe nyan hai jauh. Ulama pih na khilafiah. Bukan. Nabi bak siuroe neuéh lam leumo Siti Aisyah. Teungoh neuéh-éh lam leumo Aisyah, neugusuk-gusuk bak ulèe lé Aisyah. Nyan neuéh Nabi lam leumo peurumoh geuh. Rupa-rupanya lagèe-lagèe meulumpoe geuh Rasulullah. Asai bak geupet mata bunoe, meudeuh teuk Khadijah bak pintoe syeuruga teudong Khadijah teungoh geulambaikan tangan. "Ya Rasul." Nabi tanpa sadar junub teubot jaroe, meuneukeun teuk Khadijah, roh mubeut jaroe, seudangkan geuéh lam leumo Aisyah. Geudeungoe lé Aisyah, "Kok Khadijah?" Geudeungoe sigoe teuk, "Biet Khadijah eungkôt." Droe geumirah, meutamah cemburu biôh, rab disambui muka geuh. Peureuk teukeujot Rasulullah, neukalon ateueh muka Aisyah, neutanyong, "Aisyah, hu that lagoe muka?" Geujaweueb lé Aisyah, "Nyan tutoe han hu." Tutoe, neuéh lam leumo lôn, tapi Khadijah neuhôi nan. Tak peudeh keu Aisyah, peue salah neuh? Oh, kon, meunoe, tadeungoe Aisyah lôn peugah. Geuduek Rasulullah geujelaskan, adak meukon na Khadijah, meukon peujuangan Khadijah, adak meukon ngon hareuta Khadijah, sunggoh ngon gata han meuteumeung meukawen. Watèe geujelaskan lé Rasulullah, meuangguk-angguk Aisyah, wajar, cocok dan pantas Nabi neuseubut-seubut nan Khadijah. Ilôn nyang habéh lôn pike meunoe, watèe geujelaskan lé Nabi, geudeungoe lé Aisyah. Nyan hayeue peurumoh Rasulullah. Di peurumoh geutanyoe saboh salah SMS tamong lam HP, iba plueng HP peunoh rumoh. HP macam u, teumanyong, u, teumanyong, u, teumanyong, u, teumanyong. Tatanyong patai nyan, u, hai patai lé cilong eu, ha, neupeu eu lé, neupeu eu lé, kaban. Ituléh lam HP abang. Meutuléh abang lam HP. Hana habéh ibaca, meuiba-plueng-ba-plueng. Mupok lemari, teuti HP hana lheueh lam jaroe. Ni ka beuna. HP lam reugam hana lheueh. Dudoe ka beukah sadai, tatanyong patai lé. Peue patai? Abang ituléh empat, jeulaih keudeh. Cit-cit lôn jeulaihkan. Hana peureulèe jeulaihkan, saya jeulaihkan. Tadeungoe lé. Hana meudeungoe lé. Tadeungoe lé. Ibuka pintoe likot, icok HP, blum, lam neuheun. Rupanya ka lhèe uroe, watèe ka lhèe uroe meutrok teuk u jamé dari Banda Aceh. Kheun lé jamé nyan, "Hai hana kajak goe Banda, baroesa pacut meulinggai." Kheun lé lakoe, "Pajan meulinggai?" "Ka seumeubeuet ka lapan uroe nyoe, beuklam sinujoh, lheueh sinujoh keu beuklam beurangkat ju keunoe." Geukheun lé ureueng po rumoh lakoe nyoe, "Hana lôn teupeue." "Hai po hana ka teupeue, uroe meulinggai nyan ilôn ka kujak laju keunan u Banda, meurumpok kon na dek seupupu kah nyang i Banda nyan nyang i kuliah bak Unsyiah. Kupeugah bak jih nan nambah HP abang keuh ka telepon sigoe abang pulan nyang i kuliah ni. Keunan nyang abang kah nyang abang seupupu keuh?" "Oh na." Ah, ka peugah aju ka telepon, ka peugah haba cut ka geutinggai keunoe. Itu ulée jih. Hana pulsa. Meunyoe hana pulsa ka SMS. Ci keu lôn ituléh abang ipeugah nyang dudoe pacut ka meuninggai kiban hana. Hana kuteupeu. Leupah woe jamé geukheun lé lakoe bak peurumoh nyang keunan ituléh bak HP ureueng nyan abang, nyan dek seupupu lôn nyang i Banda Aceh. Apa cut ka lapan ka ureueng nyoe? Keu peurumoh hana kuteupeue. Ya, ti gata teuh lôn keumeujeulaskan hana deungoe. Angkeuh, teuma kiban peugah teuma. HP lôn ho taba. Kalam lôn. Yum HP 5 juta. Tameukawen ngon jih 1 juta teungoh. Maka payah tatiek jih, jih ngat satu miyueb ngon yum HP. Subhanallah. Nyang keujeuet nyang aneh bak Rasulullah. Watée geujelaskan bak Aisyah, Aisyah geudeungoe watée peunjelasan Rasulullah. Ka, nyang peureulée lôn peugah, nyoe keuh wak meuninggai Khadijah, meuninggai pula Abu Thalib, Nabi cukup berat terpukul batinnya. Itu penyebab pertama terjadi Isra dan Mi'raj. Nyang keudua, pakon Nabi teujadi Isra dan Mi'raj? Na saboh seujarah meunoe neupeugah, bak saboh watée langét ngon bumoe mupakè. Meunoe mantong lôn peugah mangat deungoe. Rupanya ikheun lé langét bak bumoe, dak basa geutanyoe meunoe ikheun. Bumi, bumi, bumi. Itu oleh bumoe, ada apa angin? Mupalak di langét, begini bumi. Katakan lagée aneuk muda geutanyoe nan Ibrahim, meureumpok ngon ni. "Halo, Bram." Sorry, ya, bro. Mak Bram, bro, ka bandua bulu ni. Gak lau jin bulu jilang dong. Ikheun lé bumoe meunoe. Di langét. Geutanyoe bandua teupeunijeuet Allah kah ngon lôn soe mulia dua teuh. Itu bumoe mulia lôn lah, ukeue jeulaih-jeulaih mulia lôn. Itanyong lé bumoe peue ata mulia kah, sebab lôn watée kah miyueb. Itu nyang pertama. Nyang keudua, bintang na bak lôn beureukadang-keudang teuh malam berhamburan bintang-bintang, meuribée bintang na bak lôn. Artinya nyang keudua lom bak lôn na buleuen. Beuet buleuen beungoh cahya reumang-reumang cukup lagak. Nyang keulhée bak lôn na mata uroe. Jibril mata uroe lam lôn tiek bumoe beungoh. Bak kah pun na, nyang na syahwat teuk panyöt tem. Brat dikarai teuk dalam idong itam. Oh, seuôt bumoe. Nyan kaya peugah, meunyoe nyan hana mupat pih hayeue that leubeh that lôn. Tanyong, peue ata leubeh kah? Jaweueb lé bumoe, ka kalon ubé na gunong-gunong mandum na bak lôn. Bak kayée rindang-rindang. Alheuh nyan lautan terbentang luas. Angin bertiup sepoi-sepoi. Lam laôt na bakat. Lam laôt na ureuëng jak keumawe ngon jalo ngon bot. Bak kah hantom taeu ureuëng jak keumawe meusidroe pih geuyue u langét. Mupalak di langét. Oh, hai bumoe, kreueh geujumoe keuh. Tuan bumoe dak kreueh geujumoe droe. Tuan langét bak lôn na aras. Bak lôn na kursi, bak lôn na loh, bak lôn na kalam. Ijaweueb lé bumoe, bak lôn pih hana kureueng barang. Bak lôn na Masjidil Haram, bak lôn na Masjidil Aqsa, bak lôn na Ka'bah Baitullah. Tuan langét, bak lôn dum malaikat. Itu bumoe, adak ramé that malaikat tang nyan, peukunoe bak sagoe Ka'bah, meutok-tok dum. Pih na malaikat payah treun bak Ka'bah mandum. Oh, kawan lah kan? Meumudawa tu, panyang, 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 panyang dawa, sehingga iseuôt lé bumoe nyang terakhir. Langét, beurangkapeue jih na bak kah, tapi sipeue nyang hana bak kah? Itanyong langét peue ata? Muhammad hana bak kah. Allah neumeujanji, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Adak meukan kareuna gata, hai Muhammad, sungguh sapeue han lôn peugét, neukheun lé Allah. Tapi Muhammad nyan na bak lôn, bak kah pun na. Nyan keuh barô talo langét. Meuhana tupat peugah. Saban lagée ureuëng paké toe-toe rumoh. Sidroe ureuëng inong peugawée neugri, rumoh blah radeh ureuëng rumoh biasa, ureuëng biasa. Keubeutulan ibu peugawée neugri nyoe rumoh ka lheueh nyang ka permanen. Keubeutulan bak siuroe geubloe honda barô. Ibu peugawée neugri meugeuék cok honda barô, gobnyan hana biasa lom, barô phon geuék. Geumeurunoe bak leuen, keubeutulan leuen luwah bacut. Watée keuneuk teugang rem, meuteugang klakson. Bah hana geudoh honda barô. Tididin. Tididin. Padahai rencana geuteugang rem, tapi klakson meuteugang. Tididin. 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 Ka sikhan uroe geumeurunoe honda, le tididin, le su klakson. Ureuëng rumoh blah rot nan, ingat nyan aneuk geusakét. Watèe aneuk geuh sakét, palak geuh geudong bak pintoe, bak pageue, geutumpang krim. "Hai, Bu, Bu pegawai negeri, bèk neujak teujan klakson ka siuroe, ilôn aneuk miet sakét di rumoh." Palak ibu pegawai negeri geupeudong honda, geutumpang keuieng, sama-sama tumpang keuieng. "Ah, honda, honda droe ku, kuék keu droe ku, rumoh, rumoh droe ku, lampôh, lampôh droe ku, peue urusan droeneuh?" Geuteupeue lé ureueng inong blah ranoe nyang kon pegawai negeri. "Ka jeuet rumoh-rumoh kah, lampôh-lampôh kah, leuen-leuen kah, honda-honda kah, ka ék keu droe keuh, tapi pakon su klakson honda kah itamong lam kama lôn?" "Nang deuh meutamong lam kama droe keuh. Ilôn aneuk-aneuk ku sakét di rumoh." Dudoe meudawa teuh. Ka dawa, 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 seuôt lé ibu pegawai negeri. "Ilôn na dumpeue ata droe ku, adak meuleuh lagèe-lagèe nyoe nyoe. Ilôn honda ku Supra, TV Toshiba, teumpat éh Alga, kursi Jepara, HP Nokia." Seuôt ureueng inong blah radeh nyang kon pegawai negeri, "Ih, kah pegawai negeri nyan ka pakèk. Malèe keuh ngon lôn, lôn adak kon pegawai negeri. Ka eu rumoh lôn, TV Sony, ip Sony, handycam Sony, HP Sony, CD Sony, kolor-kolor Sony semua." Meumeudawa teuh. Dawa, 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 dudoe hana mupeue peugah lé. Geuseuôt lé ureueng inong blah ranoe nyang kon pegawai negeri. "Hai, ikah barang kapeue jeuet na, sipeue gohlom na ikah?" Geujaweueb lé ibu pegawai negeri, "Peue ata nyang gohlom na ilôn?" "Ikah gohlom na lakoe, ilôn na lakoe kah." Di ibu pegawai negeri geupeudong honda, honda lam bak pisang dia klik. Geupeugah, "Ya Allah, Teungku, jih na lakoe lôn hana pat kukontrak, ya Allah." Na rencana kontrak lakoe-lakoe ni. Buka. Hana deungoe lé, ya. Ka keuh langét ngon bumoe ka dawa. Ijaweueb lé bumoe, "Bak lôn na Muhammad, bak kah teuh?" Meutiklik di langét Teungku, ubé raya dikit langét, di mo langét. Ka talu, geutanyong lé Allah, "Langét, pakon kamoe?" "Ya Allah, kiban han kumoe. Nyang pakat meudakwa phon jih lôn, ya Allah, ngon bumoe, tapi ka talu. Ijih na Muhammad ilôn tan, ya Allah, cukup brat malèe ku, ya Allah, tantang keuneuk-keuneuk rhot ku. Meunyoe rhot brat lom malèe ku, teuma teuret teupang jih lom." Apa nare watèe keu roh buyuh? Pakon teuma ijih na Muhammad, ya Allah, bumoe na Muhammad ilôn tan. Ya Allah, neupeuék Muhammad keunoe, ya Allah. Ka hana sithon sibuleuen, ka hana sibuleuen siminggu, ka hana siminggu siuroe, ka hana siuroe simalam bijéh. Bit teumeung bloh sagai Muhammad keunoe, bèk malèe that lôn. Buka seungab baju keudeh. Hana kuseungab, ya Allah, yôh gohlom lôn meujanji. Ka jeuet teupeuék nyan seungab, nyan keuh barô seungab langét. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuubah janji. Nyan inan teuma keulebihan. Man janji Allah Teungku jeuet tapatéh. Janji ngon manusia lawét nyoe, peubloe nan Allah peugah, "Wallah, billah, demi Allah." Nyang bak peugah phon demi Allah, tijok péng, demi péng. Asai kamoe ceukat keu péng, Allah, Allah peubloe. Ureueng Aceh janji ureueng Aceh uroe nyoe sapai lagèe janji ureueng lam laôt keuneuk ilham. Ureueng lam laôt lam bot, ujeuen jitoh angén jipot, bakat jibeudôh geubot goyang, geurubang geurubung, geurubang geurubung keuneuk ilham. Nyang geumeusu ureueng lam bot ramé-ramé, geukheun lé sidroe ureueng, "Ya Allah, leubeh beuseulamat kamoe mandum, ya Allah. Meunyoe seulamat nyoe, meunyoe seulamat kamoe mandum, ya Allah, saboh keubeue kusiyum sijih." Rupanya angén jipiôh bakat pih teudoh ujeuen ka pirang bot ka tinang. Geukheun, "Ya Allah, cok sama keulai hana sit nyang ka tuwoe. Ka saboh keubeue, ya Allah, saboh leumo." Dudoe ka toe binéh panté geupeugah lom, "Ya Allah, kon saboh leumo nyang beutôi, saboh kaméng." Toe laju-laju bak binéh panté bak geuh ka toe lom, "Ya Allah, kon saboh kaméng nyang beutôi, saboh manok." Meunan trok bak binéh panté, geurubong geugroh u darat, geuikat bot-bot, geutumpang keuieng, "Ya Allah, meusaboh hana jadi." Idéh nyang lengan di lam laôt bunoe saboh keubeue gob, pane nam nyang hana teupeungon Tuhan sigoe-goe jimeunan akai. Subhanallah, ngon Allah tameusulet. Nyoe ban-ban akai geutanyoe. Nyang keujeuet phon peugah demi Allah, di dudoe peubloe Allah, Allah demi péng. Hai bak harta teungku, beurangkaban jimeungaku lé ureueng. Contoh lôn peugah. Di masa Nabi Isa, bak saboh uroe ijak sidroe aneuk muda bak rumoh Nabi Isa. Icukéh Nabi Isa, "Isa, nyoe pat, tatem peugét lôn keu ngon gata, Isa." Geutanyong lé Nabi Isa, "Gata tatem meungon ngon lôn?" "Hai lôn jak keunoe cit lôn jak meungon ngon gata, Isa." Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe ka tem meungon ngon lôn, bujak teuh." "Ho tajak, Isa?" "Bujak laju, ho nyang lôn jak, tajak, sabab ka meungon ngon lôn." Oh, ka jeuet meunan. Beudôh beurangkat. Watèe beurangkat jak, geucok ruti lhèe boh lé Nabi Isa, geupasoe lam umpang. Lhèe boh ruti, pasoe lam umpang. Pakat aneuk muda nyan beujak. Jak, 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 ngon aneuk muda nyan trok bak binéh krueng. Watèe trok bak binéh krueng, geukheun lé Nabi Isa, "Uroe ka jula sang, ka meunyoe deuk." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Nyoe Isa, lôn pih ka deuk." Meunyoe meunan tapajoh ruti nyoe pat. Geucok ruti lhèe boh geubagi lé Nabi Isa, "Cok keu kah saboh, keu lôn saboh." Pajoh ruti. Lheueh pajoh ruti, geukheun lé Nabi Isa, "Taduek inoe siat, kumeujak binéh krueng lôn, kumeujak rhah muka beh." Jeuet Isa, geubeudôh Nabi Isa geujak binéh krueng, geurhah muka-muka, geudeumpeu, geupeuleupie-peuleupie droe, geuteungoh lom. Geujak Nabi Isa ateueh aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti saboh teuk bunoe, sabab ruti lhèe boh, nyang tinggai saboh teuk pih ka hana lé. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ruti saboh teuk bunoe inoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." Soe pajoh? Hana kutuho. Cit ka peugah ilèe. Hana kutuho, ka peugah. Meunyoe hana kutuho, ka keuh. Meujak. Ho tajak Isa, jak aju. Beudôh jak, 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 trok bak binéh uteuen. Trok bak binéh uteuen, jiteubiet gluh saboh. Watèe jiteubiet gluh, geuhôi lé Nabi Isa gluh nyan. Gluh, keunoe jak. Ijak gluh keu Nabi Isa, geucok sikin geusie. Geucayeng lé Nabi Isa, geupanggang pajoh ngon aneuk muda nyan. Tinggai teuk kulét ngon tuleueng inan geutumpôk. Ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Isa bak tuleueng gluh ngon kulét nyan, "Gluh, udép lom." Blak, beudôh lagèe thot. Meutahu aneuk muda nyan? Luar biasa, Isa. Geutanyong Nabi Isa, "Peue ata nyang luar biasa?" Allah Taala sangat luar biasa. Ata nyang ka lheueh tapajoh bisa udép lom. Memang hayeue that-that Tuhan. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kah kapatéh Tuhan hayeue?" "Kupatéh Isa." "Biet kapatéh?" "Biet Isa." "Meunyoe biet kapatéh Tuhan hayeue nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." Cit ka peugah lé, "Hana kutuho, ka peugah." Amai meuhan biak. Geucok lé Nabi Isa geuba lom aneuk muda nyan. Ba, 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 trok bak binéh krueng, trok jeumeurang krueng blah rot deh, jaloe pih tan, rakét pih han, krueng cukôp luwah. Geukheun lé Nabi Isa, "Kiban cara tajak blah rot deh?" "Hom Isa, meunyoe meunan cit pét mata." Pét mata geumat bak jaroe lé Nabi Isa, meugeuba ata teuk ié bèk bleuet-bleuet. Trok blah rot deh krueng, bleuet, blah itu. Watèe jikalon u likot, ka tinggai krueng cukôp luwah. Cukôp luwah tinggai krueng likot. Peue kheun lé aneuk muda nyan? Luar biasa, Isa. Tuhan sangat luar biasa. Tanyoe bandua teuh ateueh ié jeuet tajak. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kapatéh kah Tuhan luar biasa?" "Kupatéh, Isa." "Biet kapatéh?" "Biet." "Nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." Teutap hana meungaku. Jak lom, trok bak binéh bukét, geucok tanoh lé Nabi Isa, geubulet-bulet tanoh. Ubé bola raya. Geukheun lé Nabi Isa bak tanoh nyan, "Tanoh, jeuet keu méuh." Blak jeuet keu méuh, méuh murni. Geucok aneuk batèe lé Nabi Isa, geupéh ateueh méuh nyan, tuam beukah lhèe. Timang beukah lhèe. Geukheun lé Nabi Isa, "Méuh nyoe tabagi dua. Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Isa, jeuet lôn teumayang?" "Jeuet." "Saboh bagi teuk keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Isa, "Nyang saboh bagi teuk nyan keu awak nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Isa, lôn pajoh." Kadang keu nyoe Isa, beucongkée keu pajoh. Eunteuk salah, rupanya eunteuk na harta, salah imeungaku. Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe biet kah pajoh, jinoe cok nyoe keu kah, ata lôn cok kah." Nyan akai Nabi Isa. Ata-ata lôn cok keu kah, tapi deungon syarat. Peue syarat, Isa? Tanyoe éh noe hubungan. Kah bèk lé ka seutôt lôn. Jeuet, Isa. Ya, lôn. Jeuet putôh saudara karena harta. Geubeudôh Nabi Isa, geubeurangkat. Aneuk muda nyan meuh ka sajan ubit raya. Meulikot Nabi Isa trok peurampok dua droe. Peurampok nyan reuncana ineuk poh maté si agam nyan. Iteupeue lé si agam nyan jih ineuk poh maté. Ikheun bak peurampok, "Peurampok, lôn bèk kapoh. Meuh nyoe pat tabagi lhèe, pih lhèe boh bagi." Rupanya peurampok nyan setuju. Nyan keulebihan peurampok awai jeuet musyawarah. Setuju. Ah, meunyoe setuju, meunoe. Uroe ka jula. Nyoe pruet ka deuk. Cok péng nyang pat jak bloe makanan lé sidroe. Bloe makanan dak pasal geutanyoe ka jak bloe mi goreng hinan bak keudè nyan, enteuk, baru tabagi lhèe teuh. Ipatéh peurampok sidroe nyan. Icok péng jak bloe teuk, jak bloe makanan, jak bloe bu dak pasal geutanyoe. Meutinggai aneuk muda nyan ngon peurampok sidroe teuk. Ipeugah bak peurampok nyang na sidroe teuk nyan, "Hai, hareuta nyoe bèk tabagi lhèe. Itu nyang kiban cit tabagi dua teuk. Kah saboh bagi, lôn saboh bagi, ata saboh bagi nyoe teuk, tabagi dua teuk, dum na péng." Cukôp le. Itanyong lé peurampok nyan, "Teuma ngon lôn nyang jak bloe makanan jih peuki, takeroyok dua-dua teuteupok maté." Setuju rupanya peurampok nyan. Rupanya awak nyoe ka siap-siap dua untuk ipoh hai ngon ibunoe. Nyang jak bloe makanan jih dirajak tingan ih. Peue pasai bagi lhèe hareuta nyan, nampak sidroe teuh. Meunyoe dum nan hareuta sidroe teuh cukôp jai. Meunyoe meunan awaknyan dua harôh kupoh maté, cara kupoh maté mudah that. Lheueh tabloe bu inoe, tabloe racôn, taplè lam bu bandua keumah. Ibloe ju bu dua boh bungkôh, ibloe ju racôn dua, icok ipuwoe. Trok keunan awak nyoe ka siap, icok kayèe, puam, jipoh, maté peurampok nyang jak bloe bu. Meutitiek di bu-bu nyan, icok bu ipajoh dua-dua likot nyan. Ban lhèe waba keu Allah. Artinya, ban lhèe maté. Hareuta tinggai. Geubeudôh Nabi Isa geuhôi sahabat geutanyoe nyang jikalon, peue ata mandum. Nyang keu donya, bak uroe nyoe jimeureupah-reupah keu donya, tapi donya nyan tinggai, awaknyan maté waba Allah, sapeue tanda tiba. Nyoe biak hadirin yang berbahagia, ka Allah Taala geumeujanji, "Hai langèt, seungab, Muhammad teupeuék keunoe." Nyan keuh barô seungab. Neuhôi cit lé Allah dua droe malaikat, Jibril dan Mikail. "Jibril, saya ya Allah. Mikail, siap ya Allah. Beudôh gata bandua malam nyoe, jak tueng Muhammad. Tapi sigohlom tajak tueng Muhammad, tajak laju lam syeuruga, tajak cok kendaraan yang bernama Burak. Saboh binatang bernama Burak, tajak tueng Muhammad. Ahli nyan, tapeugöt peungumuman syeuruga tayue hias beutari that-that. Beulagak that-that karena malam nyoe akan teupeuék Muhammad. Tacok dua boh keundi, dua boh guci, saboh tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah serta ilmu pengetahuan agama, nyang saboh teuk tajak cok imon Zam-Zam untuk peusuci Muhammad, peugleh dada Muhammad, cok pakaian syeuruga, cok minyeuk-minyeuk wangi boh bak Muhammad, cok Muhammad ba keunoe meuhadab lôn." Siap ya Allah. Beurangkat. Geubeudôh Jibril ngon Mikail bandua langsung bak Masjidil peubuet Hamid. Haram. Masjidil Hamid atau meunyoe gob. Bak Masjidil Haram. Phon-phon yoh gohlom neubeurangkat bak Masjidil Haram, malaikat Jibril dan Mikail geujak keudeh lé bak syeuruga lé jak cok Burak. Geukheun bak Mikail, "Mikail, gata tacok ju dua boh keundi." Geucok dua boh keundi, untuk saboh geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, seumpat geudong bak pintoe syeuruga, geupeugah peungumuman meunoe, "Ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, dimintakan perhatian kepada anda agar menghias surga secantik-cantiknya, karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa." Karena Burak cukup le lam syeuruga, geupeugah peungumuman cit, "Eh, Burak-Burak, na saboh Burak malam nyoe akan teupeugöt keu kendaraan Muhammad, siap-siap, tapi hana meudah lom." Rupanya teuhias teuk syeuruga malam nyan, teuboh minyeuk wangi tu. Mai tanyong lé ureueng, "Teungku, syeuruga peue hana lagak, Teungku?" "Lagak lah, maka peue geuhias, Teungku?" "Oh, meunoe jih, karena jamé istimewa teutap tahias. Si contoh podium nyoe malam nyoe pun hana lagak, anti teubri teupeugöt buton malam nyoe. Tapi karena trok jamé tetap hias cit. Contoh nyang laén lôn peugah rumoh geutanyoe. Tapeugöt rumoh habéh péng kira-kira 1 M, 1 miliar rumoh teuh. Tapi uroe tateurimong linto aneuk teuh, kan tahias cit. Ikeue rumoh tapeugah bak pembantu han bloe racun, racun naleueng-naleueng. Naleueng ka panyang bèk sampai meucaroh linto-linto rubah bak pintoe rot. Man nyoe rumoh ureueng kaya, geuracun naleueng, nyoe rumoh ureueng gasien, ya cangkôi cap ayam lah. Kan takreh naleueng-naleueng. Kali nyan lam rumoh, meunyoe rumoh ureueng kaya, teuntèe watèe keuneuk woe linto, kan tabloe cèt. Bloe cèt, tacèt rumoh, cèt-cèt awai kadang kureueng cerah warna, taboh warna krim nyang agak cerah. Lheueh nyan, lampu nyang kureueng gèt hu tatuka, taboh lampu nyang jeuet peuleuen, rayeuk saboh, ubeut saboh. Kipah angén nyang model han ék yasek lé, tayasek uneun wi, dang 2 jeuem dang tapreh. Nyoe ru'uh lam punyueng teubiet, baru trok jih keunan. Tukalah kipah angén nyan. Ya, kipah angén awai merek jih Maspion. Hana paih Maspion, tuka ngon Mas Joni. Teuma nyang neu, ureueng kaya, watèe jinoe woe linto aneuk, geucèt bintéh rumoh. Teuma tanyoe gasien peue ata tacèt teuma. Bintéh-bintéh bleuet, triang bintéh. Entah tacèt rak dalam, itu bicèt u luwa. Rugoe lah. Teuntèe tanyoe ureueng gasien, tabloe koran 5 kilo. Teupông ganji meusti teungoh kilo. Talabôh teupông ganji, tapeukab koran. Ha, kan peunoh bang kama koran mandum. Maka teumalam linto ngon dara barô seumalam beungoh hana teungeut lalè baca koran. Ada yang kunci beugöt, man. Bukan lé sapeue nyang peugah. Contoh nyang lôn keumeung peugah, teuhias syeuruga. Ini, uroe trok linto aneuk tanyoe kan, ureueng peungui peulamin, ka ipeungui peulamin. Tapi lam kama ka ipeungui cit lom. Iboh ija, padahai bintéh ka buton, keupeue iboh ija? Iboh ija lom, langét-langét iboh lom, supré gantoe laén, ata awak peulamin, ya. Ha, singoh beungoh, linto dara barô gohlom bak jaga, ka, waduh, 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 keuneuk cok supré, ka peungui oleh lom. Ha. Syeuruga ka teuhias. Neukheun lé Jibril, "Eh, burak, di antara burak-burak nyoe na saboh burak keumiet ateueh Muhammad, siap-siap." Ternyata ubena burak-burak ka grup-grup mandum, grung-grung-grung, ka grup-grup burak seunang. Rupanya na nyang meukingking ulèe bahu lam burak nyan. Ka meutulak-tulak nyan. "Ah, han jiatém hai Muhammad ngon kah, nyoe pat ureueng ba Muhammad." Tu'oh burak laén, "Alah, sok-sok kah. Meuminyeuk-minyeuk amla kaboh, han jiatém Muhammad ngon kah." Tu'oh sidroe teuk, ai lôn adak minyeuk-minyeuk amla, pokok jih boh jok, boh beulangan, teutrok taboh na. Seuôt burak saboh teuk, "Ah, boh jok, boh beulangan. Kutakot cit boh jok, boh trueng, teutrok keu plueng." Ka meudawa burak ngon burak. Rupanya na saboh burak lam kawan nyan iduek bak sagoe syeuruga, teungoh dimoe, teungoh diklik, un, un, un. Neukalon lé Jibril, ubena burak laén mandum dalam keuadaan beuseunang, bahkan burak nyoe saboh dalam keuadaan beuseudeh. Neubeudôh Nabi Muhammad di Jibril neuk cukéh burak nyan. "Eh, dipaleng burak, ada apa? Kok nanya-nanya? Abang ini dari mana?" "Saya ini Jibril." "Oh, ada apa, Bang Bril?" "Begini, Dera." Kepala aku. Hai. Keupeue ka klik? Kenapa kamu bersedih? Patah jaweueb lé burak. Jibril, bagaimana saya tidak bersedih? Pengumumanmu telah menghancurkan hatiku berkeping-keping bagaikan kaca. Air mataku jatuh berderai laksana hujan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, Jibril. Karena Muhammad itu yang kau katakan sudah lama kuimpikan. Siang dan malam kuimpikan. Nama Muhammad itu sudah lama terukir di lubuk hatiku yang paling dalam. Bukan hanya di lubuk hati, tapi di dahiku saja sudah ada nama Muhammad. Coba lihat, Jibril. Rupanya bak dawan burak nyan ka na nan Muhammad. Coba lihat, Jibril, namanya sudah lama kubawa, tapi aku tak kenal orangnya. Jibril, kalau malam ini aku tidak bisa membawa Muhammad, lebih baik aku mati, Jibril. Cabut nyawaku, Jibril. Geutanyong Jibril, "Ai, tugaih tarék nyawöng, kon tugaih lôn." Adak kon tugaih beutôi. Sebab kah ka pengumuman. Oh, oh, nyoe ka meuramah tu. Umpah ya, hana preh Jibril, ka preh ilée. Ya Allah. Nyoe nyang lé burak nyoe kiban cara nyoe. Nyoe kon jih bak Muhammad, bak lôn itu nyawöng, bak tugaih, kon tugaih lôn beutôi beutôi. Neujaweueb lé Allah Taala ka peugah laju, jih laju keudeh. Hei Burak, ternyata engkaulah yang akan membawa Muhammad. Ban jideungoe di Burak nyan meucukôp seunang teuh. Eh, nyang serius, Bril. Eh, nyang serius, Bril. Geujaweueb lé Jibril, "Kok ka dua riuh, kah mantong riuh." Ka tu barulah ibeudôh Burak nyan tamong dalam deungon ôk dipeureuntong nibak bibi diboh keu seumat. Teuma diboh deungon beureudah lewat lagak meucilak mata bajèe barô geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulèe ubé boh leupieng. Bak badan ka iboh laju ata lawét nyoe patai kheun MOD. MOD, arak geutik uneun Rexona, arak geutik wie Rexini. Nyang pakai minyak wangi. Axe. Kesan pertama begitu menggoda, seterusnya terserah tetangga. Ka siap mandum, ka leungkap. Jibril, aku sudah siap. Mikail, ka lheueh kacok imon Zam-Zam, ka lheueh kacok dua boh kendi, ka. Ka lheueh kapasok iman Islam tauhid makrifah, ka. Ameunyo meunan kacok imon Zam-Zam lom. Burak siap berangkat. Berangkatlah. Jibril rak uneun, Mikail rak wie, Burak itinggai. Udah berangkat. Langsung bak Masjidil Haram. Neubeudôh Mikail nyak teumok imon Zam-Zam. Pakaian-pakaian syurga ka geuba ngon minyeuk-minyeuk wangi depu leungkap. Neubeudôh Jibril neupeudong Burak ikeue meuseujid. Neutamong Jibril lam meuseujid, nyak peugah Muhammad. Ka neucukéh Muhammad, "Assalamualaika ya Muhammad." Preuet teukeujot Nabi Muhammad. "Waalaikumsalam Jibril." "Oh Jibril, ada apa Jibril?" "Muhammad, perintah Khaliqul Alam, Rabbul Jalil, Allah Subhanahu wa Taala, malam nyoe geuyue jak tueng gata Muhammad menghadap Allah." "Malam nyoe ajoe Jibril?" "Nyo Muhammad." "Siap Jibril." "Tapi Muhammad." "Ada apa Jibril?" "Sigohlom gata meurumpok ngon Allah, Allah juga memerintahkan kami untuk membersihkan dadamu." "Silakan Jibril." Lakèe meu'ah Muhammad, jeuet. Geucok Nabi Muhammad geupeuteubiet u luwa. Na aneuk batèe sineuk di luwa meuseujid. Geupeuék Nabi, sab, geupeuék di aneuk batèe, ram, geuplah dada. Jadi, manusia pertama dioperasi adalah Muhammad. Dokter spesialis Jibril. Geuplah dada, geusut até u luwa. Itanyong lé ureueng, han maté Teungku? Meunyoe nyan peurtanyaan, ukeue bèk lé inoe neuduek. Lam glé Po teu Allah bah hana trok siaran parabola neuduek. Nyoe jameun nyan peurtanyaan. Di malam taeu bak TV macam ka jinoe, ahli medis macam peulaku. Operasi mata ureueng, mata isuet bandua, isuet bandua lheueh cuci, culok bak thot. Lidah hana paih, lidah icalé u luwa, culok bak thot. Jantong hana paih, jantong icangkok. Na ureueng nyang ka udép ngon jantong karét. Ginjal hana beutôi, ituka ginjal ngon ginjal gob. Alheuh nyan rahim ureueng bisa ipinah-pinah. Ureueng-ureueng alheuh nyan keulahiran bisa diatur lawét nyoe, peureulèe 5 thôn sigoe meuaneuk, jeuet. Hana kumeuaneuk kali nyoe, itôb rahim dan sebagainya. Inong ka nyan nyang meupikeran lôn. Ukeue tatakot rahim ureueng inong icok peuduek bak ureueng agam. Ureueng agam ukeue ka mumè. Man cara segi mumè hana saban. Ureueng inong mumè rak keue, ureueng agam mumè rak rueh. Droe jeuet tidak ureueng agam ka lagèe ureueng pakai ranseur jak u keudè. Bajèe ka ibeudôh-beudôh. Tanyong, "Peue nyan, mumè?" "Aduh, buleuen ka, rab waktu." Inoe macam-macam ka hai. Inoe nu baru nyan ka neupeugah. Meunyoe dari ahli medis macam ka. Meucontoh mantong, bak kayèe hana lagèe nyoe. Tapula sibak bak kawét lhèe macam iteubiet bungong. Bungong putéh saboh, bungong mirah saboh, bungong warna mirah jambu saboh. Lhèe macam. Sibak bak kayèe. Bak rambot inoe na bak rambot dan tapula iteubiet boh rambot kusikureueng B saboh, saboh cabeueng. Blah ranoe boh rambot nona. Nyoe di Jawa na penemuan lom sibak bak kayèe nyang bisa menghasilkan tiga macam, sejenis tapi. Meusi bak lansat, tapula bak lansat, saboh cabeueng boh lansat, saboh boh rambé, saboh boh duku nyang sejenis. Meunyoe tapula bak amplam, sibak bak amplam, blah ranoe boh amplam iem nyoe kheun nyoe, blah radeh boh amplam golek, blah ranoe harum manis. Di lhèe macam iteubiet sibak bak kayèe. Berarti ukeue nyoe meunyoe tapula bak kayèe 100 bak, berarti 300 bak bak kayèe iteubiet. Sibak bak kayèe lhèe macam. Mungken nyoe ukeue akan canggih laju, entah tapula padé, syab tapula padé. Siblah teubiet padé, siblah eungkôt, siblah kicap, tinggai bak boh kayue. Mungken. Bék, kon nyan lôn peugah. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, 12 dada Nabi Muhammad neucok ie mon Zam-Zam, neupeusuci dada Nabi, neupeusuci até Nabi. Peue ata nyang geupinah lam até Nabi? Na ureuëng peugah sifeuet dengki, khianat, iri hati. Kan sifeuet nyan nyang geupinah. Meusé tapeugah geupinah sifeuet dengki, muphom bak geutanyoe, Nabi awai na sifeuet dengki. Meunyoe geupinah sifeuet iri hati bak Nabi, muphom laju, Nabi awai na sifeuet iri hati. Tapi kon nyang geupinah, peue ata cit nyang geupinah? Teumpat. Di teumpat iri hati geupinah, teumpat dengki, teumpat khianat. Nyoe keu teumpat geupinah. Watée geupinah teumpat, eunteuk tamong sifeuet nyan hana teupat. Ban geupinah teumpat iri hati lam até Nabi. Jadi watée ineuk tamong sifeuet iri hati lam até Nabi, bayeue hana teumpat, ya teh. Biasa meunyoe kana iri hati, na khianat. Ikeu lé khianat bak iri hati, lôn dalam tu. Tong iri hati, mulông hana teumpat. Ada. Keu khianat, "Oi, lôn ratu, teubiet mandum, hana teumpat." Tumpék that. Meukarat teuh, teutamong dalam, biet picét teuh, teubiet, teubiet. Teubiet tuah, teubiet. Nyan, itanyoe, watée itamong sifeuet iri hati, blak itamong iri hati. Ikheun lé khianat ilikot, "Oi, na teumpat." Ipeugah lé iri hati, "Ka pakat lom beuh dengki-dengki keu khianat, ramé that teumpat dang, luwah that, tamong ju, tamong." Ban ka itamong sifeuet iri hati, lé Teungku han seunang udeb teuh. Ureuëng na sifeuet iri hati, gobnyan na sifeuet iri hati, geukalon teutangga, geu ureuëng toe rumoh bloe Honda barô, i gobnyan ka deungoe. Rata peugah bak gob, peue hai ibloe macam korupsi. I gob tanoh blang ipeubloe. Tanoh lampôh ipeubloe, bloe Honda, dia ka peugah bak gob korupsi nyan. Ah, ibloe Honda korupsi. Na dua uroe lheueh geubloe Honda barô, geubloe kulkas, geubloe TV 29 inci. I gobnyan langsong lam rumoh sakét teuma. Keubeutulan di ureuëng nyang bloe nyan ka hana jak sapeue-sapeue, sabab teutangga. Na 3 minggu meutrok geutrok rumoh sakét, geutanyong, "Peue sakét na?" Geujaweueb, "Jantong." Sabab iri hati cit jantongan cit. Beutôi lé ureuëng po rumoh nyan keu mana hana lôn teupeue. Ilôn pih ka leupah u Jawa baroesa lôn jak bloe Kijang Innova, saboh jak mita moto, peugah lôn nyang murah Jawa. Ban geudeungoe gob bloe Innova, pak maté. I gob bloe moto, keu nyan maté. Adak meuimpok lé moto maté, wajar. Nyoe gob bloe moto, keu nyan maté. Nyoe sifeuet dengki. Jadi ureuëng dengki maté geupatok bak Aceh, bak teudong maté. Jrat, nyoe kheueh Nabi watée keuneuk meurumpok ngon Allah, awai geupinah teumpat-teumpat nyan. Maka hana sifeuet nyan. Bak uroe nyoe tanyoe hék taseumayang, tapi dengki lam até hana gadôh. Iri até lam até hana gadôh. Kaya gob hana takalon, mulia gob hana takalon, peureulée peuneuk peuphép gob dan sebagainya. Nyoe kheueh sifeuet nyoe nyang cukup payah gadôh bak manusia. Ka? Sehingga neucok neupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, blah geutôb lagée dada. Geupeusoklah pakaian syurga, karena geubri pakaian syurga, geuboh bée-bée wan keuneuk meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet keuneuk meurumpok ngon Allah, beutari. Nabi Muhammad geupeusok pakaian syurga. Itanyoe kon, entah keuneuk meurumpok ngon camat, pakai bajée jah. Meurumpok ngon gubernur, bajée jah. Adak hana bajée jah droe, sewa bajée jah droe. Nak droe meurumpok gubernur. Entah tajak bak Jumat, na ureuëng nyang inoe hat geujak bak Jumat, mantong su bajée Golkar. Bak beringin, ukeue ka wateuh. Baho sapat ngon takue jeuet. Sagoe blah radeng bajée PDI. Hi keubeue ka hi buaya lé lalu. Ka singét, ka putih takue keubeue. Mantong sok bajée nyan. Uroe Jumat, ang habéh gura geuduek bak sagoe. Alèh nyan tupi ka kuneng lagèe boh-boh beutui. Ék ukèe itam. Misè ka itreun siblah. I babah meurijah-rijah. I jakrong tetron ka iék bak lipat dum. Ya, kok. Kaya kai kamat nyang meutan deungon. Ikheun lé ureueng sidroe teuk ka peugah hai kai kamat. Hana jeuet, pakon? Kadang aulia. Lampah taplè minyeuk bensin, tateut aulia dua boh model nyan lam masjid, tutong. Meurumpok ngon Allah habéh gura. Padahai meunyoe tameurumpok ngon Allah beugara, tapi kiban? I gob jamaah gob, awak Afghanistan, watèe muprang ngon Amerika nyan, Lam muprang, lam angén badée, lam abée, surban ipakée, bajée panyang trok u gaki. Imuprang han rhot surban. Imuprang han teuhah bajée. Itanyoe iteken teusuet droe ureuëng pih na. Iteken prang, meunan iteken ka suet bajée dum ureuëng. Ureuëng inong ka sôk pakaian keutat, igam neukalon lam prang. Nyang keujeuet, awak Afghanistan dum na geubantu lé Allah. Watée ijak Amerika, jikirém moto tank, jipot anoe, jibeudôh debu, badai debu. Gadôh moto tank lam anoe. Nyan kalau geubantu awaknyan lé Allah. Itanyoe kon, mikirém moto tank. Enteuk jipot angén, lam tanoh jibri moto tank, tueng di maun. Awaknyoe kan gadôh lam tanoh. Nyan geubantu lé Allah. Itanyoe kon, han geubantu nyan ban, hana tau pernah tabantu Allah. Hadirin yang berbahagia, bukan. Nyan kalau, jadi andai kata geutanyoe si lam uroe Jumat di masjid. Kita ureuëng gosok pakaian, u teungku-teungku haji, bajée haji mandum, topi haji mandum. Adak kan geutanyoe pi teungku haji meusti keunong bajée putéh, bak saboh masjid. Tabloe bajée putéh sabab sunat uroe Jumat, sôk bajée putéh, pakaian putéh. Jakrong putéh, bajée putéh, tabloe ju bajée putéh panyang, utoe gaki. Sôk bajée putéh mandum, teuh sujud, Allahu Akbar. Teubayang ureuëng sang-sang cit pat lam padang Arafah. Sang-sang hideh di tanoh suci tu mandum putéh mandum. Bèe wangi mandum. Allahu Akbar, subhanallah. Cukup seunang hati. Alèh nyan teuh tameurumpok ngon Allah beutari, trok bak silop bila peureulèe tajak u meuseujid silop meuhai mandum. Teukeudi bak rinyeun jeuet atô silop di watèe karfil aneuk rinyeun, aneuk rinyeun peurtama. Aneuk rinyeun keudua Apache mandum. Yang yub Dodoni mandum. Meususun lhèe boh aneuk rinyeun ban lhèe macam silop. Ureuëng seumayang teunang seumayang. Meusti ureuëng nyang na silop Apache tinggai geuh, "Icu watèe lom." Tinggai geuh meunyoe icu watèe Dodoni, kucok apa, kucok karfil, meuhai karfil. Jadi hana susah ureuëng, teutap aman seumayang. Tapi ureuëng nyoe kon, asai tasôk silop meuhai, hana mangat até keu seumayang. Akan tinggai teuh. Icok watèe lom. Otomatis meunyoe ka icok silop kulét, nyang itinggai silop Swallow. Taeu silop Swallow tinggai meuseujid mubaréh silop Swallow. Onte tapeuriksa silop Swallow nyan uneun mandum-mandum wie lé soe-soe. Subhanallah umat Islam. Tajak u meuseujid, meunyoe andai kata meuseujid nyan luwah lapangan jih meuatô ikeue Kijang Innova mandum, BL-BL mirah. Ilikot Kijang Innova Avanza mandum. Ilikot Avanza Escudo mandum. Ilikot Escudo barô moto-moto sedan. Meuatô blah radeh Kijang kapsul mandum. Teunang taseumayang. Tapi uroe nyoe kon ureuëng kaya payah geujak lam gampông jak seumayang. Ban geutamong ureuëng kaya ngon moto mewah sab geupeudong moto, igét nyan ban geucok mantong moto nyan. Mantong plastik kurusi, mantong plastik dalam. Ka trok ureuëng gasien jak peudong itangen sampéng moto. Ureuëng kaya meuduek-duek até geuh, "Ék reubah itangen ateueh moto droe." Meunyoe reubah keunong utang meucureh moto droe ku 5 juta ongkoh deumpul mantong ongkoh cék. Meusti teukeudi geubeudôh ureuëng kaya nyan geucok itangen geupinah geubeuet geupeuduek laén. Peue keu lé ureuëng gasien? "Eh, sambang that! Sigoe ék mata tangen lom pinah." Nyan, kata ureuëng gasien, bumi lanya gob, nyan teunang até. Nyang mangat tabeurei tangen, pam, tapéh beumaté geuh inan ngon cahi. Hadirin yang berbahagia, Nabi geupeusôk pakaian syurga, geuboh bèe-bèe wan untuk meurumpok ngon Allah. Adak muroh tajak meuseujid tapakèk minyeuk wangi mandum teunang ureuëng. Pulang bak musala, sab musala bèe minyeuk wangi, teuh tasujud, Allahu Akbar, bèe minyeuk wangi, tajeuet bèe tabeuet-beuet ulèe. Itanyoe kon teuh tasujud bak musala tanyoe meunyoe peue bèe geunteut. Dang tapeurasa-peurasa. Nyan nyang payah talakèe idin keudeh, phon-phon sab keu nyoe taseumayang tarawih nyang keudua, rakaat keudua keudeh ka u likot. Alèh nyan teuh taeu sigoe teuk ureuëng-ureuëng hana lé. Pakon? Macam bèe ureuëng. Blah radeh na di bak sagoe jih bèe malaikat suboh. Blah radeh cit bèe geutiek keu rakyat tu. Bukan. Nabi Muhammad ka siap mandum, geutôb geusôk pakaian syurga. Muhammad ka siap. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Jibril, ngon peue tajak Jibril?" "Muhammad, Allah telah menyiapkan satu kendaraan yang luar biasa, Muhammad." "Pat Jibril?" "Pat ikeue masjid, Muhammad." Kemudian Nabi neukalon. Watèe neupandang ateueh burak nyan, cukup tari burak, sayeuep dari mu, intan permata, zamrud, mutiara, cukup gèt geupeugah lé Allah. Mana kendaraan nyang lagèe nyan Nabi brek brok, brek brok, brek brok, laju jiteubiet keudroe jabatan. Geubalek Jibril geutanyong, "Muhammad, tidak senang anda berjumpa dengan Allah?" "Senang, Jibril." "Tapi kenapa anda menangis?" "Pakon taklik, Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Kiban han lôn klik, Jibril. Malam nyoe lôn akan lôn jak perjalanan yang cukup jauh. Allah Taala ka geusiapkan kendaraan yang cukup hebat. Bagi umat lôn singoh jak lam padang mahsyar, mereka tidak kenal garis finish, jak sabé-sabé, muploh thon lam padang mahsyar, muploh ribèe thon lam padang mahsyar, awaknyan ék na geubi kendaraan. Bila umat lôn hana geubi kendaraan, Jibril, leubeh gèt malam nyoe, Jibril, bèk taék kendaraan nyan, tajak ngon tapak mantong, Jibril." Geujaweueb Jibril, "Nyan nyang gohlom na program, Muhammad." Adak hana tapeugah, Jibril. Nyoe ka meukarat lom. Ngon burak ka lheueh meukarat sigoe, ngon Muhammad meukarat lom sa. "Ya Allah." "Ada apa lagi, Jibril?" Muhammad bertanya bagi umatnya, keu umat dipaki singoh. "Ék na neubi kendaraan nyoe, hana pernah jaweueb nyoe." Jibril ka jaweueb laju, umat jih asai patéh lagèe kayu, lheueh nyan itinggai lagèe kacang, kon ka biji. Hana jaweueb lé Jibril lagèe nyan, barulah seunang até Nabi Muhammad. Baru neubeudôh Nabi Muhammad, neupeutoe keunan bak burak, neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim." Neubeuet aki uneuen. Watèe neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrung meugrôp burak. 4 mètè cèn burak. Keumudian Jibril jak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu cèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cèn? Nyang keuneuk ék di lôn nyan tau." Alah, hai burak limpah. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.